Pamiarsa, ring tengahing modernisasi rauhe mangkin, akeh yowanane sampun nglimbak tur nganggen gadget jantra tradisional sane akeh kadautin. Indike inucap sida kapanggih ring kawentenan agengnyane gegiras krama SMP ring Buleleng sane ngamiletin jantra olahraga tradisional Kabupaten Buleleng ring Lapangan Buana Patra Singaraja. Makudang-kudang jantra tradisional kalombang ring jantra olahraga tradisional Kabupaten Buleleng, ngawit saking tajog utawi énggrang, terompah panjang, dedumplak, kantos magala-gala, panyatusan siswa SMP kapanggih gegiras pisan antuk ngamiletin lomba, tios ngibur, parikrama inucap taler pinaka pangupaya nglestariang olahraga tradisional ring tengahing panglimbak teknologi miwah jantra digital. Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Buleleng, Gede Wisandika maosang, jantra olahraga tradisional dados silih tunggil objek pemajuan kebudayaan, sapisanan ngukuhang perda indik pemajuan kebudayaan Bali. Salah satu tujuan utamanya adalah sebenarnya pelestarian, ya. Jadi anak-anak sekolah, generasi muda dari sekolah apa, pendidikan dasar itu, baik SD, SMP itu, dia kan sekarang apa, zaman sekarang kan berbeda, gadget dan lain sebagainya. Ini yang sering dilupakan. Nah, makanya itu terus kita masifkan ini dengan Undiksha, dengan teman-teman yang lain, dengan KONI juga, untuk lebih lagi menggali, mengenalkan, dan tentu pada akhirnya pelestarian jantra tradisional ini. Kadis Wisandika ngaptiang, parikrama inucap dados jalaran yowanane mangdane sayan uning, teleb, tur nresnain, saha bangga majeng olahraga tradisional. Tiosan punika, kaaptiang sida nincapang tur ngukuhang nilai sportivitas, rasa pasikian, saha prakanti sosial ring tengahing krama ring jaman modern. Yasri Yuli, Bali TV.